Wel, bore da i chi gyd, a gai yn y lle cyntaf diolch am y gwahoddiad i gael bod yma efo chi bore yma, a gobeithio cawn ni fendith yng nghwmni'n gilydd yn yr adeilad ei hun ac yn rhithiol ble bynnag gyda chi'n gwylio'r bore yma. Mi drawn ni at y emyn cyntaf, emyn 242, emyn T. Elfyn Jones. O doed y deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un. O doed dy deyrnas i roi hedd i fyd a ddarniwyd gan y cledd. Ei gorsedd hi a gwyd y gwan o ffos anobaith blin i'r lan. O doed y deyrnas drwy ein gwaith a'n gweddi beunydd ar y daith. A rhoi'n ras i seinio clod yr hwn a wna i'r deyrnas ddod. 242. Mae'n darlleniad ni'r bore yma yn dod o'r rhestr y llithiadur, rhestr y darlleniadau, ac mi fydd yr un darlleniadau wrth gwrs yn cael ei darllen mewn eglwysi ledled y byd y bore yma. A hynny wythnos union ar ôl y Pasg fel hyn. Ar y Sul sy'n cael ei enwi wrth gwrs fel Sul y Pasg bach, Low Sunday yn Saesneg felly. Ac mae'r darlleniad yn dod o Efengil Ioan, yr 20fed bennod. A dwy stori sy'n yma mewn gwirionedd, dwy stori debyg iawn i gilydd. Un ohonyn nhw wedi digwydd yn nos Sul y Pasg ei hun, a'r llall wedi digwydd wythnos union yn ddiweddarach. Felly, Ioan yr 20fed bennod, adnodau 19 i 31. Y noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr i ddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna, dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna, dywedodd Iesu eto, tangnefedd i chwi. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gnewch chi faddau pechod rwy'n, bydd y pechodau hynny'n cael eu maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fyddan nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Thomas ddim yno pan nath Iesu ymddangos. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, rydyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes i mi weld yr hoelion yn ei arddyna a rhoi fy mis yn y briwia
a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, na i bys gredu'r peth. Wythnos yn diweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn roedd Thomas yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu mewn a sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy ngarddynau, rhod y fys i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i'w rhoi yn fy ochr i. Stopia yma, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi ngweld i, medda'r Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o arwyddion gwirthiol eraill, ond dwi ddim wedi ysgrifennu amdanyn nhw yma, ond mae'r cwbl sydd wedi ysgrifennu mwyn i chi gredu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan byddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy i awdurdod e. Ac mi gawn ni edrych ymhellach ar y darlleniad yna yn ystod y myfyrdod yn nes ymlaen. Ac mi symudwn ni ymlaen at emyn rhif 613, 613 o arglwydd Dduw ein tadau, ein creu gan tŵr wyt ti, o gogoneddau etod enw yn o'm ni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd na rhodion llwybrau'r groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. 613. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dad Nefel, da ni'n diolch i ti eto'r bore yma am y cyfle newydd hwn i ddod at yn gilydd fel hyn ac i blygu pen i gydnabod dy fawredd di, i ddathlu'r ffaith mae Duw cariad wyt ti. Yng ngeiriau'r emynydd, ni cheisiwn fwy anrhydedd na'r rhodion llwybrau'r groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. A da ni'n sylweddoli fwy y dylia hyn o Dad, pa mor berthnasol ydy'r geiriau yna, pan edrychwn ni o'n cwmpas ar yn byd toredig ni. Da ni'n gwybod bod yna angen gwirioneddol am dystion i'r gwerthoedd a'r gweithredoedd a fawrygwyd y mywyd ac yng ngwaith yr arglwydd Iesu Grist. Ac erbyn heddiw, da ni'n sylweddoli bod y gwerthoedd hynny a drosglwyddwyd i ni pan oedden ni'n blant yn mynd yn brinach ac yn brinach yn y gymdeithas ydyn ni'n troi ynddi. Da ni wedi gweld eglwys di'n cael ei gwthio i'r cyrion.
Da ni wedi gweld eglwys di'n colli dylanwad a'i phwysigrwydd. Ond eto, Dad, gweitha hynny, da ni yma bore yma i gyhoeddi yn uchel ger bron yr holl byd. Nid oes i ni offeiriad ond Iesu Grist ei hun, nac ordeiniadau eraill ond geiriau mab y dyn. Da ni'n gofyn i ti o Dad am dyfendith ar yr oedfa hon y bore yma. Boed i bopeth am wnawn ni, fel eglwys Iesu Grist, fod yn berthnasol i'r byd o'n cwmpas ni. Ond boed i'r cyfan nawn ni hefyd fod yn dathlu Duw cariad. Gad i ni felly deimlod y bresenoldeb di yn plith ni'r bore yma. Boed i ni gael yn nerthu fod yn dystion i ti, ac i wneud y waith ble bynnag y byddwn ni. Helpa ni i aeddfedu'n ysbrydol, a chryfhau ein gweledigaeth a'n ffydd ni bob un ohono ni y bore yma. Ac agor yn llygad ni o'r newydd i dy weld di ar waith yn y byd heddiw. Mae hynny'n anodd iawn ar adegau, Dad, ond rydyn ni yn credu'n wirioneddol dy fod ti ar waith yn y byd heddiw. Agor yn calonna i ymateb i'r angen sydd yn y byd. Dangos i ni sut a phryd fedrwn ni helpu, a nertha ni i ymestyn allan yn enw Iesu Grist, i roi ein cefnogaeth i'r asiantaethau hynny sy'n dod ag ymgeledd a chymorth i dreiniaid ble bynnag y bo nhw, i bawb sy'n diodda am ba reswm bynnag y bo nhw. Gwnawn ni bob amser yn hael iawn yn cefnogaeth. Da ni'n sylweddoli o Dad, bod hi mor hawdd i ni ar adegau i weddio dros bobl sydd mewn angen, a theimlo yma dyna ddiwedd y stori yn bod ni wedi trosglwyddo'r cyfrifoldeb i ti. Ond da ni'n sylweddoli hefyd o Dad, mae'r gwir amdani ydy, mae dim ond trwo ni, dim ond gan ddefnyddio'n dwylo ni yn medru di fod ar waith yn y byd yma. Atgoffa ni, mae yn braint ni ydy cael cyflawni dewyllus di a bod yn ddwylo i ti ble bynnag y mae'r angen. Gyda'r erchyllderau sy'n digwydd ar diroedd Wcrain y bore yma yn dal yn meddyliau ni. Da ni'n dyheu am weld newid yng nghalonna'r bobl hynny sydd yn mwynhau defnyddio grym arfau. Y bobl hynny sy'n bodlon difa bywydau i foddhau ei hawch a'i uchelgais filwrol. Da ni'r bore yma yn gweddio ar ran pobl Wcrain a phobl Rwsia fel ei gilydd. Da ni'n deall y bore yma, Dad, bod yna deulu yn yr Almaen y bore yma sy'n ymwybodol o'r oedfa hon. Bod yna deulu o Wcrain sydd wedi ffoi i'r Almaen yn sylweddoli fod eglwys y crwys y bore yma yn gweddio ar ei rhan nhw. Par iddyn nhw deimlo rhyw gynesrwydd bod yna bobl sydd yn poeni amdanyn nhw a bod yna bobl sydd eisiau newid y sefyllfa. Yn union fel yr hoes ar Iesu i dangnefedd i'r disgyblion yn y darlleniad glywson ni y bore yma. Da ni'n anysu am weld tangnefedd a heddwch yn teyrnasu yn yr rhan hon o'r byd. Dduw bod gobaith, goleuo fflam newydd yn calonna ni'na y bore yma. Fflam heddwch, fflam tosturi, fflam cariad, a hynny yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Ac mi drawn ni at yr emyn nesa, rhif 554. Gorfoleddwn Iesu Mawr am y dydd y torodd gwawr, bywyd newydd ddaeth i ni wedi conquest Calfari. 554. Wrth baratoi ar gyfer yr oedfa hon y bore yma, mi ges i fatgoffa am hen chwedl enwog iawn sy'n tarddu o'r India, sy'n rhan enwog o y len gwerin India. Wni ddim pa mor hen ydy hi, ond y sicr oedd hi'n bod yn sgrifenedig rhyw 500 mlynedd cyn geni Iesu Grist hyd yn oed. Ac mae hi'n stori sy'n cael ei hawlio gan ddilynwyr Bwdda, gan ddilynwyr Islam a gan yr Hindwïaid. Ac fel hyn mae'r stori dwi wedi glywed y fersiwn dwi wedi glywed o'r stori yma'n mynd. Unwaith roedd yna 4 o ddynion yn byw mewn pentre yn India, ac roedden nhw'n gyfeillion yn rhannol oherwydd bod y 4 ohonyn nhw'n digwydd bod yn ddynion dall. Ac un diwrnod mi glwson nhw bod yna eliffant wedi cyrraedd y pentre. Felly dyma nhw'n gofyn i rywun fynd â nhw draw iddyn nhw gael cyffwrdd yr eliffant, achos doedden nhw'n gwybod beth oedd eliffant. Doedden nhw rioed yn amlwg wedi gweld eliffant. A dyna ddigwyddodd, mi aethon nhw at yr eliffant, a dyma'r cyntaf yn rhoi I law ar ochr yr eliffant. A dyma fo'n dweud, dwi'n gwybod rwan, meddwl fo, dwi'n gwybod beth ydy eliffant, rhywbeth fel mur mawr uchel caled ydy eliffant. A dyma'r ail ffrind yn dweud, na, paid o bod yn dwp, meddwl ail, achos roedd o'n gafal yn tysg yn ysgythyr yr eliffant. Na, meddwl fo, rhywbeth fel gwaywffon ydy eliffant, gwaywffon llyfn ond miniog iawn. A dyma'r trydydd yn dweud, sgynna chi'ch dau ddim syniad, achos roedd o'n gafal yn un o goesa'r eliffant. A dyma fo'n dweud, mae'n hollol amlwg, mae pawb yn gwybod, mae coeden ydy eliffant, dwi'n gallu theimlo hyn man hyn.
A dyma'r pedwerydd yn dweud, wel, dwi ddim yn gwybod pam dwi'n ffrindiau efo chi, meddwl fo, achos roedd o'n gafal yn trwnc yr eliffant. Achos dwi'n gallu profi chi mai neidr fawr dew ydi eliffant. A wir i chi, fanoddio nhw am gyfnod hir yn ffrio ac yn dadla fo'i gilydd yn eitha cas yn ôl fel mae'r stori'n mynd, a phawb yn mynnu neu fersiwn o'r eliffant oedd yn gywir. Ond y sydyn dyma un ohonyn nhw yn meddwl, wel, beth pe bai ni gyd yn gywir? Beth pe bai ni gyd yn anghywir? Beth am drio eto? A'r tro yma wedi ni drio, mi nawn ni fod yn barod i wrando ar ein gilydd, a nawn ni drafod yr hyn da ni wedi weld, neu da ni wedi gyffwrdd. A dyna wnaethon nhw. Tro yma, dyma un y gafal yn ei glisto. Dyma un arall yn cyfri'r coesau. Dyma un arall yn gafal yn y gynffon ac yn y blaen. A wir i chi, o fewn dim, roedd y 4 dyn all yn gallu deud wrth bobl eraill yn union beth oedd eliffant. Rwan ta mae'r foeswer sydd yn y stori na'n weddol amlwg yn dydi. Hynny di, mewn geiriau eraill, mae yna beryg yn bod ni ar y dega yn ddall i bopeth arall yn credu mai yn fersiwn ni o ddigwyddiadau sydd yn gywir, mae gynno ni ma'r gwirionedd ynddo. A hynny yn seiliedig ar yn safbwynt cul, cyfyngedig yn hunan. Ac yn sgil hynny, da ni'n gyndyn iawn o wrando ar ddehongliadau pobl eraill a fersiynau pobl eraill a safbwyntiau pobl eraill. Yr hyn a ddysgodd y dynion dall yn y stori yna oedd bod yn rhaid yn hwyr neu'n hwyrach, rhoi y darnau gyd at ei gilydd, plesu'r cyfan at ei gilydd i greu'r darlun llawn. Rwan ta dros y Pasg eleni, mae'r rhestr ddarllen rhyngwladol, ac fe buon ni'n darllen 2 stori bore yma ynddo. Maen nhw'n canolbwyntio ar 4 hanesyn sydd yn dod o Efengil Ioan. Roedd yna 2 stori'n perthyn i ddarlleniad yr wythnos diwetha, a mae yna 2 stori fel y clywson ni yn y darlleniad y bore yma. Felly, rhwng y 2 ddarlleniad yna, yr wythnos diwetha a'r wythnos yma, da ni wedi clywed 4 stori wahanol am yr atgyfodiad. A pob un yn dadlennu ni rhyw wirionedd pwysig iawn am yr atgyfodiad. Mae pob un o'r straeon wedi bod chydig bach yn wahanol, ond yn union fel welson ni yn hanes yr eliffant, mae yna beryg i ni ddod at y straeon yma efo'n safbwyntiau, efo'n cilni, ac efo yn rhagdybiaethau ni'n hunan, a methu gweld y darlun llawn. A pan ydyn ni'n sôn am y darlun llawn yn fan hyn, wel, mae o'n darlun eitha allweddol yn dydi, achos sôn ydyn ni am yr atgyfodiad. Ac wedi'r cwbl mae'r atgyfodiad yn bwysig iawn i ni fel Cristnogion yn dydi. Pobl y Pasg, mae rhai pobl yn galw ni'n de. A da ni'n cofio'r hyn ddeudodd yr apostol Paul wrth yr eglwys yng Nghorins yn dydyn. Ac os nad yw Crist wedi gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. Wel, sut felly mae deall yr atgyfodiad? Y peth gyntaf mae rhaid ni'n wneud, siŵr o fod, ydy gofyn i ni'n hunan 2 gwestiwn eitha sylfaenol felly. Ai adroddiadau ffeithiol, hanesyddol sy'n fan hyn? Neu a ydy'r Efengylwyr, a Ioan yn arbennig yn y straeon glwson ni bore yma, ydy'r Efengylwyr yn defnyddio delwedd a iaith dameg a throsiad i gyfleu'r hyn maen nhw eisiau i gyfleu i ni? Wel, i ddechrau, mae'n anodd derbyn y syniadau, derbyn y straeon fel rhai cwbl ffeithiol, yn dydi? I ddechrau, maen nhw'n llawn bylchau. Dyn nhw ddim yn deud y stori llawn wrthon ni. Does am llawer o fanylion. Ac ar ben hynny, dydy'r adroddiadau a gawn ni yn y Testament Newydd ddim yn gyson a'i gilydd, nac dyn. Yn sicr dyn nhw'n egluro be ddigwyddodd o gwbl. Yr rhan hynna o'r Testament Newydd, wrth gwrs, ydy llythyrau Paul yn de. Ac mi ddechreuodd o sgrifennu at y gwahanol eglwysi rhyw 15 mlynedd falla ar ôl croeshoelio Iesu Grist tua'r blwyddyn 48 o oed Crist. A tydi Paul ddim yn sôn dim byd am ddigwyddiadau y trydydd dydd a'r bedd gwag.
Wrth gwrs mae Paul wedi marw erbyn i'r 4 Efengil ddod i ola dydd, felly chawn ni byth wybod be fysa barn Paul wedi bod ynglyn â'r hyn mae Marc a Mathew a Luc a Ioan yn ei ddeud am yr atgyfodiad. Ond mae Marc, yr awdur cyntaf yn yr Efengil gynhara, yn sgrifennu tua 1/4 canrif ar ôl Paul, sef tua 20 mlynedd rwan ar ôl y digwyddiad. Ac mae o'n adrodd yn dydi am hanes 2 o ferched yn dod at lan y bedd, ac yn gweld gŵr ifanc mewn gwys gwen sy'n ei hysbysu nhw bod yr Iesu wedi atgyfodi ac wedi mynd o'i blaena nhw i Galilea. 10 mlynedd yn ddiweddarach hwn, mae Mathew yn adrodd yr un stori. A'r tro yma, 2 wraig sy'n ymweld â'r bedd, ac maen nhw'n gweld angel sydd eto yn ei hysbysu nhw bod yr Iesu wedi mynd i Galilea. Neidiwch ymlaen 10 mlynedd arall, ac mae Luc yn deud y stori, ac yn adrodd am nifer o wragedd gen Luc yn dod at y bedd, ac maen nhw'n gweld 2 ddyn mewn gwisgoedd llachar. Rwan ta ymron i ganrif ar ôl y digwyddiad, da ni'n cael yr hanesyn yma glywson ni bore yma gan Ioan, ymron i ganrif ar ôl y digwyddiad ei hun. A'r tro hwn, un wraig sydd wrth y bedd gan Ioan, sef Mair Magdalene. Ac mae hi'n gweld 2 angel yn ôl y stori. Mae hi hefyd yn gweld yr Iesu, ond oedd hi ddim yn sylweddoli mae'r Iesu oedd o nag oedd. Roedd hi'n meddwl mae garddwr oedd o. Felly, mae'n amlwg nad Crist wedi atgyfodi i edrych yn union fel yr oedd o cyn y croeshoelio maen nhw wedi weld yna ge. Os trown ni eto i Efengil Luc, da chi'n cofio'r stori enwog am y rhai yn teithio ar y ffordd i Emmaus ac yn dod ar draws dieithrin. Disgyblion sydd wedi treulio 2 blynedd yng nghwmni Iesu Grist. Ac eto maen nhw'n gweld Iesu Grist ar y ffordd i Emmaus a dyn nhw ddim yn ei adnabod o. Dyn nhw ddim yn ei adnabod o nes i fod o'n torri bara yn ei gwydd nhw. Felly mae'n amlwg na da ni ddim yn sôn am ymarweddiad o gig a gwaed yn union fel yr oedd o cyn y croeshoeliad yn acdan. Felly mae'n amlwg bod rhoi sylw i gywirdeb hanesyddol straeon y Pasg yn dipyn bach o broblem yn dydi. Mae'n creu rhwystyr i ni ddeall gwir arwyddocad yr atgyfodiad falle. A ni'n edrych yn ôl ar y Pasg fel ydan ni'r bore yma. Dim ond un cwestiwn bwysig sy'n yma'n gwirionedd ynddo, sef nid be di manylion y Pasg, achos gawn ni byth wybod. Yr unig gwestiwn bedwn ni ofyn ydy, beth ydy effaith y bedd gwag? Be di arwyddocad y bedd gwag? Be di ystyr hyn? Dwi'n hoff iawn o sylw gan y diwynydd, enwog iawn, Tom Wright, yr esgob N.T. Wright, gyda llaw sy'n cael ei gydnabod fel un o'r awdurdodau mwyaf ar hanes y Testament Newydd. A dyma chi be ddeud o am yr atgyfodiad. Fe symudwyd ymlaen oddi wrth yr agoriad i'r bedd, nid mwyn i'r Iesu ddod allan, ond mwyn i'r disgyblion fynd i fewn. Rwan, nid rhyw ddiwynydd ar ymylon pethau sy'n dweud hynna, ond rhywun sy'n cael ei ystyried fel arfer yng nghanol y brif ffrwd o ddehongliadau weddol draddodiadol sydd yn dweud hynna, Tom Wright. Fe symudwyd ymlaen oddi wrth yr agoriad, nid mwyn i'r Iesu ddod allan, ond mwyn i'r disgyblion fynd i mewn. Rwan ta, mae dehongli hwnna yn awgrymu, mae rhywbeth i'r disgyblion. Ac yn wir, rhywbeth i ni heddiw ydy gwir ystyr yr atgyfodiad yn dydi. Nid digwyddiad hanesyddol, unwaith ag am byth 2000 o blynyddoedd yn ôl, ond rhywbeth a all ddigwydd unrhyw bryd. Nid stori am ddadebru ac adfywio corff marw, ond yn hytrach mae o'n ymwneud â bod yn rhan o'r bywyd newydd y mae Iesu Grist yn ei gynnig i ni, i brofi y pŵer trawsnewidiol yma sy'n perthyn i Iesu, i dderbyn gwerthoedd newydd, dimensiwn newydd i fywyd, a i weld y bywyd yma yn ei ogoniant. A dyna'n union mae'r 4 stori yn Efengil Ioan yn ei ddeud wrthon ni. Da ni'n cael 4 dehongliad gwahanol o'r atgyfodiad.
Ond os edrychwn ni ar y boeswers yn stori'r eliffant a roed y 4 dehongliad at ei gilydd, yna fe gawn ni gip o'r bywyd newydd. Mi ddechreuwn ni efo'r stori gyntaf wythnos diwetha. Mae'r Magdalen yn mynd at y bedd ac mae hi'n gweld bod y garreg wedi cael ei threiglo ac ar ôl dweud wrth y disgyblion mae'n eistedd yno, mae'n wylo. Ac mae'n gweld 2 angel ac mae'r 2 angel yn gofyn iddi beth ti'n neud yma'n hyn, ta? Ac yn sydyn mae hi'n gweld rhywun arall yn bresennol. A mae'n troi ato fo, mae'n meddwl na'r garddwr ydi o. Ac mae hi'n dweud, be wyt ti wedi wneud efo corff yn arglwydd i? Dweud wrtho hi am i ai i'w nôl o. Wrth gwrs yr Iesu ydi o. Ac mae o'n dweud wrthi, Mair, un gair. Mae hi'n nabod o. Ac mae hi'n dweud, Rabuni, meddwl hi, sef athro. Ac mae'r Iesu'n dweud, paid o dod yn agos atai, paid a cyffwrdd yna, achos dwi'n mynd at fy nhad am Duw. Felly, be newch chi o'r stori yna? Unwaith eto, mae'n eitha amlwg nad yw'r Iesu ddim wedi atgyfodi i'r un ffurf a'r un ymddangosiad a phan oedd o'n fyw, neu fe mi fydda Mair wedi nabod o'n bydda. Peintio delwedd Mai Owen ynddo. Delwedd ydy hi, a honno'n ddelwedd bwerus iawn i gyfleu'r syniad yma na fed ar angau na'r bedd byth roi terfyn ar fywyd newydd, y dimensiwn newydd yn Iesu Grist. Does na ddim byd beth ar rwystro y daioni, a'r gwerthoedd, y cariad, a'r tosturi sydd yn perthyn i fywyd Iesu Grist. Ac mae yna gymal pwysig arall yn y stori yn does, lle mae o'n dweud, dwi'n mynd at Dduw. Hynny di, arwyddocad hynny ydy, mae Iesu Grist, trwy Iesu Grist ydyn ni adnabod Duw ynddo. Mae yn Iesu Grist ydyn ni yn nabod cariad a thosturi Duw. Dwch at yr ail stori wedyn, achos yn gyfochrog â stori Mae'r Magdalen, mae'r hanesyn mam Pedr a'r disgybl arall wythau yn mynd at y bedd. Y disgybl arall oedd y cyntaf i gyrraedd, di o ddim yn mynd i fewn i'r bedd yn syth, ond mae Pedr yn rhitho ar ei ôl, mae Pedr yn mynd syth mewn i'r bedd, fel y bydda Pedr, yn rhyw greadur digon rhithro i bob man mae Pedr wedi wneud drwy'r Testament Newydd ynddo. Ond dydy'r digwyddiad ddim yn cael llawer o argraff ar Pedr yn ôl y stori, ond eto mae'r ail ddisgybl yn credu'n syth. Mae o'n gweld y bedd gwag a mae o'n deall yr arwyddocad. Un yn credu felly wrth weld y bedd gwag, ond Pedr ddim eto wedi dod i gredu. Doedd yr atgyfodiad ddim yn hawdd i Pedr, fel da ni'n gwybod, ond roedd y disgybl arall wedi gweld yr arwyddocad yn syth. A mae yna negas gref bendant yn fanna, dwi'n meddwl, sef nad rhywbeth gwrthrychol, allanol ydy'r atgyfodiad i'r ddau yma, ond yn hytrach bod yr atgyfodiad fwy i'w wneud ar effaith mae o'n i gael arnyn nhw. Mae marwolaeth yr Iesu fel drws newydd i fywyd newydd i'r disgybl arall. Cofiwch byddudodd Tom Wright eto. Fe symudwyd ymlaen oddi wrth agoriad y bedd, nid er mwyn i'r Iesu ddod allan, ond er mwyn i'r disgyblion fynd i mewn, ac mae'r disgybl arall wedi deall yn dydi. A dyma ni'n symud ymlaen o ddechrau'r dydd i ddiwedd y dydd, ac at yn 2 stori ni'r bore yma. Achos mae'r stori gyntaf glywson ni bore yma wedi digwydd yr un diwrnod, ond fi nos y diwrnod hwnnw. Y disgyblion i gyd efo'i gilydd yn byw mewn ofn ar ôl yr hyn sydd wedi digwydd. Maen nhw wirioneddol ofn, maen nhw wedi cloi'r drysa am ei bod nhw ofn yr Iddewon. Ond eto, mae'r Iesu'n ymddangos iddyn nhw trwy'r drysa clywedig. Mae o'n dangos i glwyfa iddyn nhw ac yn anadlu arnyn nhw, ac mae o'n dweud, Shalom, yn union fel yr anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Rwy'n mae'r frawddeg yna'n anrhaethol bwysig yn dydi. Meddyliwch na'r peth cyntaf un mae Iesu Grist yn deud wrth i ddisgyblion wedi atgyfodi ydy, come on, sortiwch eich hunan allan, mae gennych chi waith i wneud, cerwch, mae gennych chi waith i wneud, i newid y byd yma yn fe enw i. Yn union fel yr anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. A'r neges ydy, fel dwi'n deud, i fod o'n ei hanfon nhw i wneud gwaith ar ei ran o.
Ac os ydym ni'n meddwl mae pwysigrwydd y stori yma di stori am gorff yr Iesu wedi cael ei adfer a'i ddadebru a'i iachau, wel, falle bod ni wedi methu pwynt y stori'n llwyr. Ydy mae o'n dangos i glwyfau, a hynny i brofi'r disgyblion, mae yng nghanol hylltod ac erchyllderau bywyd y dywni o hyd i Iesu Grist. Does na'm sôn am gredoau a defodau, sylwch, diolch yn deud dim byd am beth ych chi'n credu. Un negas yna, dwi'n eich anfon chi. Felly, da ni'n rhannu'n dydan o nerth yr ysbryd glân. Mae'r atgyfodiad yn rhyddhau ni o bob hialau ac ofnau a'r rhagfarna. Maen nhw'n torri ni'n rhydd o gasineb a chilni. Da ni wedi cael yn nerthu o'r newydd i wasneithu dynoliaeth amlweddog. Mae'r atgyfodiad, mae'r bywyd newydd yn gwbl real. Yna, wythnos union y ddiweddarach, da ni'n dod at y stori ola, yr ail stori ddarllenon ni bore yma. A mae rhy fath yn union i bob pwrpas, ond efo un gwahaniaeth. Da ni'n cael gwybod nad oedd Thomas ddim yn bresennol yr wythnos gynt. Ac roedd Thomas wedi dweud yn syth, wel, dwi'n mynd i gredu, nes gael weld ôl yr hoelion fy hun yn ei arddyna fo. Rhoi fy mis yn y dolyria, rhoi fy llaw yn ei ystlys o. A wir i chi, mae'r drysau wedi cloi, ond mae'r Iesu'n ymddangos iddyn nhw. Ac yn syth mae Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Rwan, mae geiriau Thomas yn datgan yn syth yn dweud, mae o wedi deall fy arglwydd am Duw. Hynny di, mae o'n deall mae dim ond trwy Iesu Grist y down ni i adnabod cariad Duw ynddo. Mae dim ond yn yr Iesu y cawn ni y datgiliad o Dduw. Yn y dechreuad roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. A dyna holl neges Efengyl Ioan wrth gwrs, ydy dangos i ni mae Iesu ydy'r Meseia, a bod Iesu yn rhoi darlun i ni o Dduw, ac mae trwy'r Iesu y down ni i adnabod Duw. Ac mae Thomas wedi deall hynny. Os ydyn ni'n nabod Iesu, yna ydyn ni'n nabod Duw. Ond, wedi Thomas ddeud hynna, mae'r Iesu'n deud rhywbeth arall yn dydi. Rwyt ti'n credu, meddwl Iesu wrth Thomas, oherwydd dy fod ti di'n ngweld di. Ond gwyn i byd y bobl sydd yn credu heb fod wedi'n ngweld di. Hynny di, gwyn i byd nhw, y bobl sydd yn gweld Duw mewn pobl eraill ynddo. Ystyr yr atgyfodiad yn fan hyn ydy bod yn rhan o fywyd newydd. Nid bywyd ffug ddefosiynol, nid bywyd o i fyddhau i fan reola, nid bywyd diwinyddol, os liciwch chi, ond bywyd llawn cariad. Meddyliwch mi, bywyd ymarferol, bywyd llawn angerdd dros ddaioni. Ac mae'r Iesu yn ei fywyd a'i waith yn dangos i fod o'n drech na'r pwerau a'i lladdodd o. Fel o'n i'n deud ar ddechrau'r oedfa heddiw, enw'r eglwys ar y sul arbennig yma heddiw ydy y Pasg Bach, Low Sunday yn Saesneg felly ynddo. Mae'r disgyblion yn ofnus ac yn bryderus. Mae sul y bloda a'r Hosanna yn swnio'n bell i ffwrdd iddyn nhw. Maen nhw'n cuddio mewn ofn. Y cyfan maen nhw'n ei weld ydy twyllwch yr oriau dion ynddo. Maen nhw wedi syrthio o'r uchel fanna i'r dymderoedd. Ac mi wyddwn ni gyd yn gwyddo mewn bywydau personol am y copaon a'r dyffrynoedd yn bywydau ni. Da ni'n gwybod pa mor gyflym mae amgylchiadau yn gallu newid. Un funud, da ni ar y copaon yn teimlo'n bositif, yn teimlo'n gadarnhaol, yn teimlo'n ffyddiog ac yn obeithiol. A'r munud nesaf, da ni wedi'n taflu i ganol y cysgodion. Mae yna fygythiad dros hafau yn dyddiau ni. Da ni gyd yn ymwybodol o hynny. Ac mae'r sefyllfa yn Wcrain bore yma yn yn atgoffa ni'n dydi o freuder bywyd a byr hoedledd yr hapusrwydd hwnnw. Ond i ganol yr anobaith o'r math yna, y daeth Iesu Grist i fywydau y disgyblion unwaith eto, i'w nerthu nhw ac i droi i trallod nhw
yn llawenydd gobeithiol. A heddiw, wythnos wedi'r Pasg fel hyn, yr hyn sy'n bwysig ydy, nid sut ydyn ni'n deall yr atgyfodiad, ond beth wnawn ni efo'r atgyfodiad yn de. Mi fedrwn ni ddadle hyd ddydd y farn am y manylion na sydd ddim yn y Testament Newydd beth bynnag. Mi fedrwn ni fyw mewn ofergoeliaeth, mi fedrwn ni fyw ym myd hyd a lledrith, neu mi fedrwn ni ddefnyddio yr hyn da ni'n ei wybod fel mynegbys i'r bywyd newydd. Mi fedrwn ni fyw yr atgyfodiad. Mae yna stori arall am ymddangosiad yn y benod nesaf o Efengil Ioan fel mae'n digwydd, lle mae Iesu'n ymddangos i'r disgyblion rwan ar lan Llyn Tiberias. Maen nhw allan yn bysgota, dyn nhw'n cael llawer y lwc, ac mae'r Iesu'n gweiddi yn nhw i ddweud wrthyn nhw am daflu'r rhwyd i'r ochr arall yn dydi. A'r tro yma maen nhw'n dal llond y rhwyd o bysgod, ac maen nhw'n sylweddoli mae'r Iesu ydi o. Unwaith eto doedden nhw ddim yn ei nabod o. Nid i Iesu nhw, nid yr Iesu o bryd a gwedd roedden nhw wedi arfer efo fo oedd hwn. Maen nhw'n dod i'r lan. Ac o'r diwedd mae Pedr yn credu. Rwan mae Pedr yn deall arwyddocad yr atgyfodiad. Ac mae'r Iesu'n dweud wrtho fo, dos, medda Iesu wrtho fo, portha fy nefaid, portha fy wyn. Rwan ta, pe bawn ni'n gofyn i chi'r bore yma, pryd ydych chi'n meddwl ddigwyddodd yr atgyfodiad? Wel, da ni'n yn gwybod nac dyn. I Mair Magdalen, fe ddigwyddodd yr atgyfodiad pan glywodd i lais y garddwr yn siarad efo hi. I Thomas, mi ddigwyddodd yr atgyfodiad wythnos yn diweddarach pan welodd o'r archollion ar gorff yr Iesu. I'r ddau ar y ffordd i Emmaus, mi ddigwyddodd yr atgyfodiad pan welson nhw'r bara yn cael ei dorri. Tybed, fedrwn ni bore yma ddweud pryd ddigwyddodd yr atgyfodiad i ni os ydy o wedi digwydd, a gobeithio i fod o wedi digwydd i bob un ohono ni. Ond pryd ddigwyddodd yr atgyfodiad? Mi fydda'r rhai yn dweud iddo ddigwydd iddyn nhw, wrth weld pobl yn gwirfoddoli i ofalu am y digartre, ac am bobl sy'n gaeth i gyffuria, neu wrth weld aberth rhai o staff y gwasanaethiau iechyd yn ystod y cyfnod clo, wrth weld ymroddiad arbennig pobl sy'n rhedeg y banciau bwyd. Mae fanna y mae'r atgyfodiad wedi digwydd iddyn nhw. Dych chi'n cofio yn ystod y cyfnod clo gweld lluniau o Pastor Mick yn gweithio efo'r digartre a'r newynog a'r strydoedd Burnley. Yn sicr, roedd rhai ohono ni yn argoeddedig bod yr atgyfodiad ar waith yn y cyfnod hwnnw. Yn ddiweddar, welsoch chi'r lluniau o bobl gyffredin yng Ngwlad Pwyl yn agor i calonnau a'i heilwydydd i'r ffoaduriaid o Ukraine. Ac o'n i'n falch bod fi wedi cael yn atgoffa bore yma bod yna deulu sydd wedi dianc o Ukraine i Munich wedi gofyn yn benodol i ni weddio'r i'r rhan o'r bore yma. Yr atgyfodiad ar waith. Mewn geiriau eraill, mae'r atgyfodiad yn digwydd yn dydi. Ble bynnag a phryd bynnag ydawn ni wyneb yn wyneb a thosturi a chariad Iesu Grist. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chi, mwyn ei enw. Amen. Ac mi drawn ni at yn hemyn ola bore yma, emyn rhif 598, emyn mawr Rhys Niclas wrth gwrs. Ysbryd y gorfoledd, tyrdyn calon ni, fe ddaw can i'n henaid wrth adnabod di. Cyfareddan hysbryd a llawenydd byw, nes sy'n lwyr feddiannu cyfoeth mawr ein Duw. 598. Tyrdyn calon ni,
Arwain ni o'r niwlaeth ar olein i'r gwir. Roen ni gwrthyneb ddim o'r hwn ar war. Tyn ein henau gwamal i'r datgyddiad mawr. Ysbryd cariadwyo o meddianna ni, diogel bydd ein henau am dy byrdeb di. Ein o poeni, rhywun gwyrders mad, adferan ein henau, ddelw ar y Awn allan o'r addoliad hwn y bore yma gan dderbyn yr her sydd yn yr Efengil, a boed i ni ddiw ei fywyd at gyfodedig ef, a chyhoeddi ei dangnefedd a'i gariad ef ymhlith ein cyddynion. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a bydd y gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.